Bal isch Oschtere und drum tue ich euch jetzt hüt Oschterversli, Oschterliedli und e Oschtergschicht verzölle. Das do, wo do die Häsli, wo alli steh, das isch e Oschterhasenfamilie. Und die wohnt im ene Oschterhasenhus und do dazu han i es Versli. Das geht so: Im Oschterhasenhus wohnt der Oschterhasemann, der molet 700 Oschtereier an. Und die Oschterhasenfrau, die wohnt ou im Oschterhasenhus und tut alli Oschtereier in e Kratte. De Kratte dreit sie über d'Matte, de verteilt sie d'Eili alli in d'Näschter. Juhu, Kinder, freuet euch, s Oschterfestli isch morn.